Bonjour à la grande famille mauricienne. Bonzour a tou bann travayer ki a Moris, Rodrig, Agalega, Sin-Brandon e osi a tou bann Morisien ki pe travay partou dan lemond. Demain, c'est le 1er mai, lafet bann travayer. Pou sa zour la, nou panse ki kouma enn popilasion, ena de zafer ki nou bizin pa bliye, onore ek selebre. Premierman, nou bizin pa bliye onor nou bann gran dimoun ki'nn amenn konba pou ki travayer gagn zot drwa ki zot ena kouma enn aki zordi. Li inportan pou ki mem bann zenn okouran kifer 1er Me enn konze piblik e ki konba ena deryer sa. Permet mwa fer enn ti listorik an fast forward. Apepre 100 an de sela, bann travayer preske pa ti ena okenn drwa e ti ankor ena sertin pratik ki ti pe kontigne depi lepok lesklavaz ek bann travayer angaze. Komansman bann lane 1940, konba bann travayer inn koumans pran enn lot lanpler. Kot mem pandan enn lagrev an 1943, malerezman, kat travayer perdi lavi kan lapolis inn tir bal lor zot pou dispers lafoul. Anjalay Coopen, 32 an ek ansint, Kistnasamy Mooneesamy, Moonsamy Moonien e Marday Panapen perdi lavi. Zot lamor deklans enn solidarite inkrwayab dan mouvman bann travayer dan Moris e nou pa gagn drwa bliye zot sakrifis. Apre sa trazedi la, plizier lane pase, kot nou bann gran dimoun, kouma Guy Rozemont, Dokter Maurice Kiré, Pandit Sahadeo, Emmanuel Anquetil e boukou dot inn kontigne amenn konba la pli lwin pou ki rekonet drwa bann travayer. E se inikman an 1950 ki finalman le 1er Me inn deklare kouma enn konze piblik. E kifer? Pou rekonet kontribision bann travayer e pou donn zot enn zour repo. Vwala enn ti version kourt de listwar de 1er Me, e li nou devwar onor konba e memwar tou sa bann gran dimoun la. Epi, biensir, deziem parti, le 1er Me, li bizin enn gran zour selebrasion pou remersie tou bann travayer pou zot kontribision ki zot amene pou nou pei. Natir nou konba selman inn sanze. Ant zordi ek demin, natir konba inn evolie parski se pa otan lor zot drwa kouma lontan ki konba la ete. Parski ena boukou zafer ki'nn fini aki. Me zordi konba la, se plito lor bann lezot laspe, kouma egalite de sans. Kouma zot kapav gagn oportinite kontigne progrese pou zot ek zot fami, sirtou dan enn kontex kot pa kone kouma pou fer kont bann ogmantasion dan kou lavi. Dezieman, ena bann sanzman, par exanp avek teknolozi, bann nouvo lindistri e bann zenn ki pe prefer swazir bann lezot metie olie bann travay manuel. Li demann refleksion lor ki lavenir pe demande e ki nou bizin fer pou prepar nou. E finalman, si nou anvi boner nou popilasion e bann travayer, nou bizin kapav amenn enn meyer balans pou bann travayer ant zot travay ek zot lavi familial ek letan pou okip zot lasante. Nou bizin enn nouvo fason panse. Depi tro lontan, nou pa pe evolie. Lekip One Moris pe travay lor enn program pou enn Lil Moris modern, kot pou ena enn vizion pou amelior lavi bann travayer. E nou pou bizin zot lide osi lor ki zot panse nou kapav fer pou ameliore. Antretan, demin se zot fet. E pou dir tou bann travayer mersi pou zot kontribision, lekip One Moris inn prepar enn ti sirpriz pou zot. Mo les Bruno anons zot nou ti kado pou remersie zot dan nou fason. Kouma Sherry inn dir, demin se zot fet, demin se zot zour. Ki to travay later, ki to travay lamer, ki to travay manuel, ki to travay dan lizinn ou dan biro, ki to dan sekter piblik ou dan sekter prive, to finn kontribie e to touzour pe kontribie dan nou lekonomi ek lavansman nou pei. San travayer, pei pa bouze. Pena rises dan pei e pena okenn progre. Akoz samem, nou dan One Moris, nou pe ofer twa enn kado exklizif pou dir twa mersi. Se enn sante ki finn ekrir spesialman pou zot, pou zot kouraz, pou zot laswer e pou remersie zot atraver sa sante la. Mersi pou zot langazman pase, prezan, bann langazman ki pou vini avek bann defi pou ki nou pei kontigne avanse ek progrese. Mo les zot dekouver zot kado lor nou paz Facebook One Moris set apremidi. Mersi. Mersi.